Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhal ikhwanul asyi, wa sultani asyi, wa bil walidil asyi, wa fil jamaati rahimakumullah. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai, alkhusus di dalam nanggroe, mangat sakét droeneuh rasa teuhadab kondisi Aceh. Meunan cit di peurantauan se-Indonesia. Teuntée peureulée tapike teuhadab peusoalan Aceh nyang ka hana lé keupastian sapeue alias phak luyak. Meunan cit nyang tinggai di luwa nanggroe, di Eropa, di Australia, di Malaysia, Amerika, bansigom donya. Wajéb uroe nyoe tameusaboh droe teuh untuk tapike keumbali teuntang peusoalan Aceh. Kareuna Aceh nyoe milék geutanyoe. Kon milék ureuëng-ureuëng nyan padub droe nyang ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa. Nyan sabe-sabe lôn sampaikan. Teuntée hana tuwoe sabe lôn kirém saleuem peumulia keu ureuëng droe mandum pat mantong nyang tinggai. Nyan tanda geutanyoe nyoe hana peurmusohan di antara geutanyoe, hana keubencian di antara geutanyoe. Tapi tamita solusi teuhadab peusoalan Aceh. Padahai lôn kureueng sehat, tapi terus lôn teruskan program revolusi, kareuna nyan keuh solusi untuk keupeuntengan peujuangan, keupeuntengan bansa, keupeuntengan maruah, keupeuntengan geutanyoe saboh bansa nyang na lam seujarah. Nyoe keuh uroe nyoe harôh taambil alih peusoalan Aceh nyang ka 18 thon ka dimeucuca. Maka lôn peugah, MoU Helsinki nyan adalah saboh beuntuk peunjajahan barô. Nyan bak TikTok ka lheueh lôn peugah, pat mantong ka lheueh lôn peugah. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh beuneupham, MoU Helsinki nyan kon keuinginan bansa Aceh. Nyan keuinginan konspirasi jahat. Maka lôn seubut MoU Helsinki beuntuk peunjajahan barô. Pakon lôn peugah peunjajahan barô, beuntuk peunjajahan barô? Watée Allahyarham Teungku Hasan di Tiro geupeugrak keumbali saboh peujuangan nyang beukonsep adalah saboh peujuangan sinambong indatu. Meunyoe takheun peujuangan sinambong indatu, berarti geutanyoe saboh bansa nyang meurdehka, harôh tapeujuangkan keumbali. Walaupun saat nyan udeb ka di dalam peunjajahan, tajalankan huköm Indonesia berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Dan keumudian saboh treuk geupeugah lé Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, peujuangan nyan adalah untuk geuangkat harkat martabat bansa Aceh sibagai bansa nyang kon bansa lamiet, bansa nyang seutara deungon bansa donya, nyang geupeugah lé Wali. Maka, u mandum bansa Aceh treb bak treb meutanom dalam peumikeran gobnyan, dalam jiwa raga gobnyan, bahwa peureulée talanjutkan peujuangan sinambong indatu, seumoga toh bék jeuet keu bansa lamiet. Walaupun geutanyoe dijajah, tapi terus bergerak dan berjuang. Namun yang sangat menyakitkan, setelah di ujung-ujung perjuangan, karam geugaman kemerdekaan, kemudian dikhianati oleh gerombolan-gerombolan nyang ureuëng nyang aneuk buah Wali lom. Dipeugötlah dalam bentuk konspirasi jahat geukheun MOU Helsinki. Nyan kheueh maka kemudian nyan bentuk penjajahan baru. Lheueh dijajah oleh bansa gob, dijajah lom lé bansa droe. Maka uroe nyoe nyang teujadi di Aceh, penjajahan nyan adalah bansa droe setelah teujadi MOU Helsinki. Pakon meunan tapeugah? Karena u mandum jajaran peumeurintahan di Aceh nyan ureuëng droe. Ureuëng nyang barokon lam peujuangan Aceh Merdeka. Jeuet keu gubunur Irwandi ureuëng droe. Nyan ka lheueh lôn peugah sabe. Dan meutamah lom Doktor Jenny. Nyan ureuëng lam geutiek wali, keuluwarga wali lom. Dan Muzakir Manaf sebagai panglima. Dan Malik Mahmud sebagai meuntroe wali, tapi jeuet keu wali nanggroe. Nyoe adalah rentetan-rentetan pengkhianatan. Maka di dalam sistem pemerintahan, nyang mat kuasa nyan gubunur sebagai eksekutif, dan nyang peukong huköm geukheun legislatif, nyang kheun DPRA, DPRK bak wilayah. Jadi uroe nyoe di Aceh nyoe teujadi penguatan huköm RI, tapi nyang jalankan ureuëng droe, ureuëng nyang na lam peujuangan barokon. Arti jih soe mantong pemerintahan setingkat gubunur nyan adalah pemimpin Indonesia dipeuduek ureuëng Aceh. Nyang meunan cit DPRA, DPRK nyan adalah untuk peukong huköm RI, undang-undang jih dipeukong RI di Aceh. Ha, nyoe harôh neupaham. Maka MOU Helsinki adalah bentuk penjajahan baru. Seakan-akan nyan ureuëng Aceh. Akan nyan adalah ureuëng lam peujuangan. Seakan-akan. Padahai dipeukong huköm RI, hana beda. Soe barangkasoe jeuet keu gubunur, ulama nyang panyang janggut sekalipun, nyan akan menjalankan huköm RI di Aceh. Soe barangkasoe PJ di Aceh nyang menjalankan huköm RI di Aceh dipeukong oleh DPRA. Nyang peukong DPRA nyan ureuëng lam partai PA, nyang geupeugah partai lahé dari darah syuhada. Nyang peukong RI berarti nyang jipeugah partai lahé dari darah syuhada. Maka lôn peutrang, nyan partai PA kon partai lahé dari darah syuhada. Tapi nyan partai PA adalah lahé dari diisap, diuet peue kheun, diisap peue, dari dijieb darah syuhada. Ha, jadi nyan kheueh partai PA. Berarti partai PA nyan adalah saboh pengkhianatan nyang phon-phon that di Aceh, nyan kheueh partai PA. Lheueh nyan meusambung oleh partai-partai laén. Nyan ka sabe lôn bri penjelasan. Jadi nyang tasayangkan, bansa Aceh nyoe mandum peuleumah carông. Mandum peuleumah carông. Jadi kadang-kadang geutanyoe kon bideueng droe teuh tapeucarông-carông droe. Miseue jih droe teuntra. Padahai peureulée tapeukuat teuntra laju. Cara seumiké teuntra, bahwa uroe nyoe teuntra ka ikoh keu beudé. Cara seumiké teuntra peue? Nyoe hanjeuet teurimong. Nyan tok nyang seumiké, nyoe hanjeuet teurimong kareuna beudé nyoe ka ikoh. Droe ka ibubarkan. Ho tajak teuh, kon nyan deh seumiké. Nyoe dinoe kon meunan, di teuntra piké cara laén-laén lom nyang hana peureulée. Seumeuntara buet droe hana geupiké lé. Nyan keuh ureuëng Aceh carông mandum. Até bak solusi ka dawa-dawi. Kareuna kon carông bak bideueng droe. Ha, nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh, seuteulah MOU Helsinki. Kareuna MOU Helsinki nyan adalah penjajahan baru. Maka dicuci utak di peutinggi-peutinggi nyang beurokon lam peujuangan Aceh Merdeka. Dipeugahlah, nyan MOU Helsinki geutanyoe jeuet tacok merdeka. Nyan MOU Helsinki geutanyoe adalah langkah phon secara politik nyang dimeuhim. Realita jih kon meunan. Realita jih dipeukong NKRI bék leumah. Realita jih bék beugadôh ideologi Aceh Merdeka. Nyan realita jih. Nyang barokon peugah hareuem seumah merah putih, uroe nyoe trang-trang nyan jipeuleumah merah putih di burung garuda bak tahlak. Peue dihiem? Nyang geutanyoe kon ka damé, nyan dihiem. Padahai nyan kon damé. Nyan meunyeurah geukheun. Meunyeurah keumudian jeuet keu sibagai peunjajah. Jeuet keu peunjajah barô. Nyan mat nyan. Dinoe tinggai geutanyoe uroe nyoe nyang di luwa peunjajahan barô nyan mupake, meudawa-dawi, plueng ho laén, peugöt ide-ide ho laén. Pahai ka tapeugah solusi jih adalah revolusi. Nyan mandum ureuëng setuju solusi revolusi. Teutapi yeh bék na, bék leumah gob peubuet. Nyan kareuna ka keuburu daya jok ide revolusi, ureuëng laén hana geujok ide revolusi, peusalah teuk. Padahai nyan ka geuteurimong. Nyan keuh lôn peugah u bansa Aceh mandum carông bak cok solusi ka ngeuet. Kareuna geutanyoe nyoe bék na keukuatan ureuëng laén. Droe tapeugöt keukuatan pun hana. Ban jipeugöt keukuatan peuphép. Nyan keuh solusi, nyan keuh peusoalan Aceh nyang paleng rayeuk uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Kru seumangat, Munazir Beryani dan Teungku Nazaruddin. Pahai lôn nyoe kureueng sehat, Teungku, tapi teutap lôn lanjutkan kampanye revolusi. Kareuna beukeumbang lom bak TikTok, beukeumbang bak media sosial, nyoe kareuna aksi untuk tulak PJ, kareuna nyan PJ bansa gob. Meunyoe bansa droe teugot jipeugah. Padahai kalimat seperti si Muzakir Manaf, Malik Mahmud, peue kheun Doktor Jenny, Irwandi, teutap nyang ideologi Aceh Merdeka hana lé. Kareuna pakon? Nyoe peugah lôn ka lôn bela Ahmad Marzuki, dipeugah dia. Pakon lôn peugah meunan? Kareuna geutanyoe ka meunyeurah. Nyang meujalankan huköm di Aceh nyan huköm NKRI, soe mantong duek. Cuman kareuna hana lé gubunur definitif nyang diangkat oleh RI adalah, peue kheun konsep RI, ipeudueklah awak droe. Ka lheueh dijalankan oleh Irwandi. Pat nyang ka na berjalan untuk sebagai self government, self government, bahwa menjalankan pemerintahan sendiri hana. Sedangkan di Jogja hana pahe muprang ya nyan di Jogja. Tetap na berjalan undang-undang droe sebagai undang-undang kerajaan. Hana pemilihan keu ideh. Hana pemilihan gubernur di Jogja. Di geutanyoe muprang kurban bangsa 30 ribée. Lheueh nyan terjadi penyiksaan-penyiksaan rakyat bak rumoh geudong, penyiksaan rakyat bak, peue kheun, Arakundo, Beutong Ateuek, Simpang KKA. Lheueh nyan keumbali bak NKRI, jalankan sistem NKRI lagée bak provinsi laén. Nyan kon hilap, maka lôn peugah nyan dilhap kheun, nyan pungo raya kheun. Maka lôn peugah nyan kheun MoU Helsinki konspirasi jahat. Maka terjadilah penjajahan baru. Nyoe harôh neumat Teungku Abdullah. Maka solusi jih nyoe keuh keukuatan rakyat revolusi. Kon tapeugöt aksi rumoh geudong, tapeugöt aksi peutreun PJ. Nyan hana urusan keunoe kareuna nyan NKRI. Oh, tapi lôn tetap setuju. Asai na aksi, silakan. Meusti jih na titipan, sehingga order kheun. Kareuna lôn deungoe, nyan, si DPRA meuusung sidroe ureuëng untuk penggantian Ahmad Marzuki PJ yang dari Jawa, dipeugah nyan. Untuk diusungkan Bustami yang sekda inoe. Sekda nyan saban di miyueb PJ dinoe. Saban nyan yang menjalankan pemerintahan, kebijakan-kebijakan setuju, dari masukan sekda. Sekda. Jadi karena yang peue kheun, yang diusung atau yang dimohon, menurut undang-undang Indonesia lhée droe. Dia usung sidroe di DPRA, artinya melanggar daripada undang-undang. Nyan kon kong kali kong, nyan kon maling teriak maling. Padahai awaknyan ka sibeugöh hana gantoe laén, seb Ahmad Marzuki. Ahmad Marzuki. Karena meunyoe niet awaknyan keuneuk gantoe laén, diboh lhée droe. Ramé awak tu Aceh kon sekda mantong. Na nyang baroe soe nyan, Safrijal. Lheueh nyan Teungku soe lom sidroe teuk nyan. Na lah, kon si seb lah. Seb untuk lhée droe. Dan ramé lam ureuëng-ureuëng Aceh. Meunyoe beutôi untuk gantoe Ahmad Marzuki, berarti jeuet ditamah ureuëng laén lhée droe, ka seb atoran. Nyan ban dipeungeut bansa Aceh nyang kheun Cina saboh geudong. Nyan lagée ka ipeungeut Safrizal, maka Safrizal hai tem lé. Hai tem lé untuk tamong jok, ka dipeungeut lom. Nyang kheun kong kali kong, maka dijuelah demo seakan-akan awaknyan cuci tangan. Jok péng padub droe ureuëng, peugah bak rakyat nyoe demo bahwa harôh bansa droe. Bansa droe beujeuet PJ. Nyoe keuh nyang teujadi uroe nyoe, bansa Aceh ka han ék lé seumiké. Uroe nyoe tayue seumiké, revolusi nyoe u mandum peusoalan Aceh jeuet taselesaikan. PJ-PJ hana lé. Gubernur-gubernur hana jih. Keumbali bak ideologi Aceh Merdeka. Pakon hana tem? Oh, droeneuh hana cit hana galak. Kiban galak nyang kon keupeuntengan bansa Aceh. Tapi di lôn hana lôn larang, lôn peugah. Silakan, lak meunan lôn, lôn ikut demo. Baim teumé péng-péng bacut inan, kan? Karena mungkin na ureuëng jok untuk peugöt rekayasa. Nyang meunan cit watée peugöt rekayasa inan bak rumoh geudong. Aksi hana, tapi nyang teujadi peue? Syeki hana troh. Ban hana troh syeki, ka ipeusalah keu syeki hana troh. Hana soe tanggung jaweueb. Man ikira Aceh nyan ata lôn sidroe. Dan peue tajak geurak nyan rekayasa? Kan? Peue tajak geurak? Karena nyan adalah permainan kheun. Seakan-akan awaknyan cuci tangan. Padahai meunyoe awaknyan beutôi-beutôi ingin diselamatkan rumoh geudong dari awai. Dari awai diwacanakan untuk dibahas bangun rumoh geudong dengan alih fungsi nyang laén, nyan peureute si Malik, Muzakir Manaf dan si Radak, si Darwis Jeunieb didong di garis depan KPA-KPA nyan, partai lokal nyan nyang na di dalam dewan. Pakon han ditulak mandum nyan? Pakon han? Hana itulak awaknyan kong kali kong, Cina saboh geudong. Inoe yue jak rakyat untuk rekayasa mantong. Ureuëng nyang hana muphom ijak. Ha, nyang na ijok-jok péng bacut, ka na péng 100 ribée ka jeuet awaknyan. Jak ali. Troh keunan pih hana diaksikan. Hana mungkin tapeugah aksi troh sidroe presiden negara gob. Presiden negara, kepala negara. Hana mungkin ék tajak demo. Akhé jih alasan hana troh syeki. U mandum dipeusalah lôn. Nyan ban cara di, kiban cara digoyang pemikiran bansa Aceh, revolusi bék jalan. Karena nyan ide syeki peugah. Padahai ka lôn peugah, revolusi nyoe kon Teungku Syeki po. Mandum bansa Aceh, karena tapeugöt sistem jih Dewan Revolusi. Soe nyang tamong lam Dewan Revolusi, nyan keuh nyang po gerakan nyan. Nyan keuh nyang bertanggung jawab gerakan. Kon Teungku Syeki. Berarti hana hebat Teungku Syeki. Mandum geutanyoe hebat. Pakon tatem lagée nyan? Ha, nyan uroe Senin lôn deungoe na aksi PJ untuk tolak PJ Marzuki. Padahai nyang kong kali kong. Hana mungkin dia tarubah kebijakan inoe Jakarta. Meukeun Jakarta nyang ka jeuet Ahmad Marzuki ka geujeuet. Geutanyoe hana mungkin. Paling untuk bék teupeh awak DPRA nyan, bayeue keu ureuëng bacut peugöt aksi. Di ureuëng nyang hana keureuja, cok aju buet nyan. Asai ka na buet. Nyoe nyang lôn maksud bék sampai teujadi lagée nyan. Tapi lôn hana lôn larang, mungkin jeuet tamita péng na bacut sapat, mita aju. Hana meudaleh. Ya kan? Mita aju péng, hana meudaleh. Ilôn hantom lôn larang. Tapi bék tuwoe keupada solusi untuk Aceh. Nyang seu na singoh tanggai 3, peugöt aksi, peugöt aju. Lheueh peugöt nyan na nyoe kon hana, kon titipan Teungku Syeki, nyoe titipan bansa Aceh. Peugöt bak revolusi, peukong bak Dewan Revolusi. Pakon han tatem nyan. Ha, jadi nyoe keuh syedara lôn nyang harôh neupaham, lôn bri peunjelasan sabe, seumoga ureuëng droe bék salah jieb ubat. Nyoe ubat droe ateueh, ubat sehat nyoe revolusi untuk na solusi, pakon han tatem rapat inan. Ha, hana meucéh Teungku Syeki, karena watée Dewan Revolusi nyan ka na geutanyoe mandum, na Teungku Syeki inan, na droe-droe inan nyang tunjuk, pakon han tatem. Rahmat dan Syahzad. Rahmat Yansyah hana muphom peue maksud geupeugah kan. Memang han habéh-habéh ka dimeukat ubat cit peureulée jabatan, nyan hana teutusoe ho arah kan. Memang, nyang keu saboh sisi uroe nyoe MOU Helsinki nyang peureulée tapeutrang adalah nyan adalah penjajahan bentuk baru atau penjajahan baru. Jadi nyang barkon panglima inoe ka iseumah merah putih. Ka icok jabatan dipeukong NKRI. Nyan kheun penjajahan plus penjajahan, tamah deungon pengkhianatan. Jadi maka di Aceh fak luyak. Nyoe akibat MOU Helsinki nyan. Tapi sebagian bansa Aceh uroe nyoe ka sadar, Tapi solusi hana geuteu'oh. Ha, maka le tokoh-tokoh nyang beudôh-beudôh, baik tokoh-tokoh muda, tokoh tuha, ya kan? Geupie pendapat-pendapat bahwa revolusi ka beutôi solusi. Tapi bak peujak han tem. Pakon alih haba laén. Karena bermain-main untuk mita raseuki bacut sapat. Akhé jih revolusi hana bergerak. Nyoe nyang lôn sayangkan. Semoga bansa lôn, walaupun jak mita péng keunoe, jak mita péng keudeh bacut sapat, hana meudaleh. Ijih nyang penting fokus cit bak revolusi. Hana meudaleh doh. Mungkin ureuëng droe hana teu'oh mita cara keureuja laén. Na bak partai, jak bak partai lôn peugah, cok péng piléh bék. Kon meunan lôn peugah habéh. Karena talarang hana tateu'oh larang, memang kondisi ka ipeugöt lagée nyan. Nyang awak barokon, oh, meunyoe hana piléh dan hana cok péng lagak that kan. Tapi kan hana talarang. Jak aju lôn peugah. Nyang penting revolusi peukuat. Kiban mudah. Revolusi nyoe hana tajak tiep uroe. Ha, taschedule tanggai padub nyang geutok sigoe. Pakon han tatem meusaboh droe teuh bak Dewan Revolusi. Nyoe kheueh nyang lôn kira ureuëng caré, ureuëng Aceh carông mandum. Bak peugah-peugah carông that. Tapi watée bak solusi ka dawa-dawi. Karena beumeulet-let jeuet keu dong ikeue, tatem pih han. Beumeulet-let jeuet keu peutinggi hebat. Nyan pun hana tapeugöt, hana tajalankan sapeue. Ha, jadi nyang ka tapeugöt nyoe sama-sama jeuet keu peutinggi hebat-hebat, nyoe hana tem. Nyoe mandum hebat tu. Lewat revolusi mandum hebat, hana tem. Beudroe tu hebat sidroe. Nyan pun han tajalankan sapeue. Ha, nyoe saboh persoalan Teungku Rahmat Diansyah. Kru seumangat keu droe mandum, Teungku Daniel Daniel nyang aktif sabe, Teungku Adi Sibuk, Fauzan Azmi. Nyan kheueh nyang jeuet lôn sampaikan. Semoga ureuëng droe beumeupeue masalah, beutatuoh selesaikan masalah. Meunyoe hana tateupeue masalah, hana tatuoh selesaikan masalah. Maka lôn dampingi ureuëng droe mandum, semoga beuteupeue bahwa MOU Helsinki nyan penjajahan baru. Nyan beuteupeue. Nyan hana peue jak preh hiem-hiem inan. Ka 18 thon. Jadi saboh teuk nyang peureulée neupaham, beurangkasoe jeuet keu gubunur. Nyan adalah gubunur RI, kon gubunur Aceh. Gubunur RI peuduek ureuëng Aceh. Nyan meunan cit partai-partai politik nyan mandum adalah untuk meupeukong hukum Indonesia, cuman berada di Aceh, baik partai nasional sekalipun saban ngon partai lokal, hana beda, malah paling bahaya dengan hadirnya partai lokal, terjadi perpecahan bangsa Aceh. Nyoe leubeh bahaya. Maka lôn peugah MOU Helsinki nyoe adalah penjajahan baru. Nyoe nyang sangat menyakitkan. Jadi oleh sebab nyan, mari geutanyoe mandum takompanye revolusi. Semoga ureuëng-ureuëng nyoe bék sampai dimerajalela di Aceh. Terutama lagée si Malik Muzakir Manaf. Nyan ka dipeugöt gaya Soeharto, presiden seumeu udeb. Meunan cit nyan wali nanggroe seumeu udeb, nyan panglima seumeu udeb. Padahai ka lôn peugah, nyan raja poh raja, duek raja. Panglima poh panglima, duek panglima. Tujuan jih untuk menyerah. Untuk menyerah lam NKRI. Nyoe nyang harôh neupaham syedara lôn. Nyoe kisah nyang sangat memilukan terjadi di Aceh uroe nyoe. Watée masa Belanda, masa Jepang, geutanyoe han talu prang, hana geupeutalu prang di indatu tu. Geutem siribée goe, geutem maté-maté, demi geupeutheun nanggroe, geupeutheun neugara, geupeutheun agama. Sedangkan lam MOU Helsinki, ureuëng maté-maté dum, keureubeuen luar biasa, lé nyan dijak peuté mafia nyan dijak menyerah. Nyan keuh mafia MOU Helsinki, dijak menyerah dalam NKRI. Lé nyan dihiem laén, dijak peugöt lom sistem menyerah. Nyan keuh partai-partai politik nyan, nyan sistem menyerah keuh. Dipeukong lom menyerah nyan dipeukong ngon partai. Nyoe nyang sangat menyakitkan di pasu nyoe. Kiban keureubeuen bansa 30 ribée. Kiban penyiksaan di rumoh geudong. Kiban penyiksaan penembakan di Beutong Ateueh. Kiban penghilangan nyawa di Arakundo, di Simpang KKA. Lheueh nyan tega-tega awaknyan dimenyerah. Kiban pengorbanan bansa. Nyoe neubayangkan Teungku meutuah. Jadi bék neuhue ho laén. Watée tapeugah solusi neuhue ho laén. Nyan nyang bék. Jadi nyoe ka siteungoh jeuem. Mandum bansa lôn, Beujeuet saboh peukheun pelajaran, seumoga ureuëng droe bék sempat dipeungeut sepanjang masa. Dan nyoe neusipreuk haba-haba nyoe keu u mandum link. Kadang-kadang ureuëng nyan kira lôn baroe ka sakét. Ban sakét mungkin hana lôn teruskan, ka hana geuperamé lé. Tapi nyoe tatamong lom lam YouTube. Terus akan dinonton mandum haba-haba nyoe. Lôn hana peue khawatir. Tetap apabila lôn sehat, ka lheueh janji lôn, dan hana mantong panyang umu, tetap tajalankan misi kampanye revolusi. Hana peue khawatir. Jeuet neucek. Tiep-tiep malam nyan jeuet neucek, walaupun kadang-kadang tuwoe lôn peugah malam nyoe jadeh, peue kheun, siaran. Padahai ka lôn peugah tiep malam. Jadi kadang-kadang tuwoe lôn peugah, jeuet neupreh bak poh 8. Meunyoe hana poh 8, poh 9. Hana poh 9, poh 10. Nyan jeuet neukontrol-kontrol lah. Jadi nyan lagée nyan mantong, syedara, nyoe siteungoh jeuem sagai. Karena lôn mantong kureueng sehat, nyoe lôn peugét pernyataan resmi. Bék enteuk dipeudaleh lôn lom. Bahwa aksi singoh lôn hana pantangan, lagée aksi nyang dipeugét bak rumoh geudong, lôn hana pantangan. Cuma ilôn ka lôn teupeue. Ka lôn teupeue, ka pakon tateupeue, karena geutanyoe fokus, tateupeue geurak-geurik ureuëng peue nyang teungoh imainkan, tateupeue. Nyan adalah saboh rekayasa. Saboh rekayasa seakan-akan DPRA nyoe meugantoe Ahmad Marzuki. Padahai kon. Kon digantoe. Meunyoe niet digantoe, berarti diusungkan, diajukan bak Mendagri lhée droe. Meunyoe na niet digantoe, lhée droe. Baru seb aturan. Seb aturan. Padahai awaknyan ka kong kali kong Ahmad Marzuki bahwa dilanjutkan. Berarti ka na lom lah, fee-fee segala macam kan. Hak-hak awaknyan ka na lom. Jadi dinoe ikeuneuk peungeut rakyat lom. Maka nyoe peungeut demi peungeut laju. Maka lôn hadir untuk lôn peutrang. Ingat, masalah aksi lôn hana lôn larang. Jak laju. Mungkin sinan na teumé péng bacut sapat. Jak laju hana meudaleh. Na titipan, na orderan mi keunan awak nyoe. Jak laju. Hana meudaleh bacut bak lôn. Cuma beuneupham, nyan rekayasa. Nyan mantong lôn peugah. Oh, meusti jih ureuëng droe nan teumé péng jak, karena kadang-kadang hana teumpat mita péng laén na inan. Walaupun ureuëng droe neuh, kadang-kadang keu lôn neuseurang. Lôn bék jeuet kumita péng sapat, neuseurang laju, hana meudaleh. Karena ilôn lôn geurak revolusi nyang kon tajak mita péng, nyang kon titipan gob. Nyoe adalah kon suruhan gob, nyoe kon dibayeue gob, nyoe adalah keusadaran bansa Aceh nyang lôn hôi. Nyoe adalah saboh solusi untuk Aceh nyang lôn peugah. Tapi kadang-kadang neufitnah meunoe, neufitnah meudeh kan, hana meudaleh. Jadi nyoe keuh nyang lôn sabe-sabe lôn hadir, semoga di antara bansa Aceh nyang deungoe nyoe seumaken meutamah wawasan. Meutamah cara seumike lah. Teuntée kadang-kadang geutanyoe han tageurakkan rakyat. Karena dihalang, dihadang dengan cara-cara bermacam-macam. Minimal cara seumike ka neutu'oh. Watée lôn hana lé bak saboh uroe, hana lé hék bak ureuëng jelaskan cara pike cok mereka. Cara cok mereka, cara reubot mereka, cara seumike cok mereka, cara seumike reubot mereka, nyoe keuh revolusi rakyat deungon seurentak. Tapi meunyoe cara peuleumah-peuleumah mereka, ya peugét spanduk seuôn sapat, "Merdeka, merdeka, Free Aceh," nyan keuh cara peuleumah-peuleumah mereka. Nyan gohlom jitamong cara pike cok mereka dan cara pike reubot mereka. Nyan hana troh lom keunan. Tapi peue salah, meunyoe di Aceh lôn takot rayeuk mudarat. Tapi meunyoe di luwa nanggroe hana meudaleh. Tiep detik jeuet peuleumah-peuleumah, semua seumangat bansa Aceh untuk jeuet geuseumike cok mereka. Maka hana masalah. Cuma meunyoe di Aceh lôn kontrol bék sampai rayeuk mudarat. Daripada manfaat sayang bansa Aceh keureubeuen lom nyang mangat awak nyoe lom. Meunyoe peureulée tageurakkan revolusi. Nyan bersama-sama keukuatan rakyat mandum, tau maté-maté sigoe teuk, padub persen bah maté. Tapi tujuan jih merdeka. Cuma meunyoe tajak bacut-bacut keukuatan, nyan keuh na keupeuntengan laén. Meunyoe na keupeuntengan laén, peue neularang, hantom lôn larang. Peue aksi nyoe, aksi hantom lôn larang. Cuman kadang lôn hana hadir. Karena ilôn nyang tok lôn fokus bak revolusi. Nyan mantong beda jih. Jadi bék kana watée ka hana hadir lôn, ka neukheun keu lôn ureuëng gapeue. Padahai lôn ka lôn teupeue peue aksi nyan. Apalagi lôn hana mampu hadir. Jadi ureuëng-ureuëng droe peugah aksi mungkin ya na meutamah raseuki bacut. Mai ureuëng laén nyang hana meutamah raseuki kan sukarela, meunyoe ijak, ijak, hana ijak, hana ijak. Ha, jadi maka lôn peugötlah Dewan Revolusi nyoe, nyoe mandum geutanyoe hana tateumé raseuki sinan, rugoe. Tapi nyoe demi tapeuseulamat bansa. Nyoe demi tapeuseulamat peujuangan. Nyoe demi tatentukan sikap droe sebagai bansa Aceh. Nyoe keuwajéban geutanyoe, kon mita péng inan. Nyoe keuh agak susah bacut, kareuna sinan buet rugoe. Gara-gara MoU Helsinki ureuëng ka han tem lé meurugoe. Nyoe keuh peusoalan. Nyoe peusoalan. Tapi meunyoe na unsur mita péng, ijak. Nyoe na unsur meuteumé péng, ijak. Nyoe ban ka mindset bansa Aceh, nyoe keuh gara-gara MoU Helsinki lôn peugah. Maka pakon lôn peugah MoU Helsinki nyang penjajahan baru, nyoe keuh dirusak pikiran bansa Aceh. Bék lé beugerak lam revolusi. Nyoe bansa Aceh mandum ka geuteupeue revolusi nyoe saboh solusi. Diganggu cara laén. Dipeugöt aksi nyoe, dipeugöt aksi jih, ya kan? Tujuan jih pakon? Revolusi beugadôh ingatan, karena revolusi hana péng. Ha, meunyoe lam gerakan-gerakan nyan sebagai jok péng, tapi sebagai hana teupeue. Nyan teugantung ék dipeungaruh kan? Ha, jadi nyoe keuh lôn bi saboh peumeumahaman keuh, cara seumiké. Meunyoe ureuëng droeneuh jak, jak asai meuteumé péng, hana meudaleh lôn peugah, jak aju. Nyan saboh cara ureuëng droeneuh na aksi, na reaksi. Ha, tapi nyan mandum harôh neupaham lôn peugah. Nyan kon untuk peugah merdeka. Nyan kon untuk jak selesaikan masalah. Nyang ka 18 thon nyoe hana lé lagée lam ideologi Aceh Merdeka. Jadi lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, kru seumangat, kaseb lagée nyoe, kaseb siteungoh jeuem, bék sijeuem lé nyoe, lôn peukureueng siteungoh jeuem mantong. Ha, jadi, seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh beujeuet saboh peulajaran. Ha, dan ingat, lôn hana larangan. Ingat, lôn hana larang. Beuh, nyan lôn hana larang. Ureuëng droeneuh jak meurasa na raseuki bacut jak. Tapi beuneuteupeue nyan kon revolusi untuk menyelesaikan persoalan Aceh. Tapi nyan mungkin lôn hana lôn teupeue habéh cit, mungkin nyan saboh beuntuk rekayasa, ya ijok péng, jok péng aju, seumoga seakan-akan DPRA cuci tangan sabe-sabe. Ha, DPRA, karena awaknyan PA bék teupeh dianggap. Tapi rakyat hana kai teupeue, maka lôn peuteupeue. Seumoga rakyat bék ipeungeut seupanjang masa. Nyoe keuh tugaih lôn. Seumoga rakyat bék dipeungeut seupanjang masa. Meunyoe peureulée untuk peugah merdeka lom, berarti beutapahami lé nyan MoU Helsinki penjajahan baru. Beutateupeue nyan. Ha, beutateupeue nyan, nyan dijajah tu, dijajah oleh bansa droe. Nyoe beuneupaham lé. Meunyoe nyan ka neupaham, solusi jih revolusi. Nyan solusi. Kiban revolusi, tapeugöt Dewan Revolusi lé man sigom keukuatan. Keukuatan mahasiswa, keukuatan teungku-teungku, keukuatan teuntra-teuntra, keukuatan mandum, geutanyoe tabeuntuk non kekerasan. Hana tabeuntuk deungon cara prang, mat beudé, ka lheueh tamat beudé 30 ribée, keureubeuen bansa, lheueh nyan meunyeurah. Beudé dikokoh, lheueh nyan meunyeurah. Lagée nyan mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.